Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, detein ona suspeitu ba kazu konflitu iha suku Lourba no Karabau, munisípiu Bobonaro, hamutuk ema na'in 16. Komandante Administrasaun PNTL, Natércia Eufrásia Martins Soares, informa ba jornalista sira iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, kuarta-feira, loron 22 fulan Novembru tinan ne'e, hafoin remata enkontru avaliasaun ba komandu munisípiu, inklui membru sira hotu. Komandu Jerál fó apoiu ba komandu munisípiu ne'ebé hala'o operasaun no konsege detein ona suspeitu ba kazu Lourba hamutuk sira na'in 16. Tuir lista ne'ebé iha, suspeitu ne'e hamutuk ema na'in 19, maibé PNTL foti de'it sira na'in 16 hodi submete ba primeiru interrogatóriu. Portantu, PNTL kontinua buka tuir suspeitu ba kazu konflitu iha Lourba, no polísia sei identifika no deskobre tan suspeitu sira seluk, i sei hasai mandadu detensaun, hodi sira bele responsabiliza ba aktu krime ne'ebé sira komete ba. Ita identifika autór ba iha konflitu ne'e, ba hanoin ita-boot sira akompaña, foin lais loron hirak liubá ita halo operasionál boot ida, Komandu Jerál fó apoiu ba Komandu Munisípiu, ita detein ona suspeitu hamutuk 16. Suspeitu 19 maka ita iha lista, suspeitu 19 maka ita iha, maibé ita konsege foti sira 16 ba ona primeiru interrogatóriu, i iha ne'e husi suspeitu ne'ebé maka ita aprezenta ba Tribunál Distritál Suai, iha na'in-tolu maka hetan prizaun preventiva, sira seluk hetan tiha. Signifika autór sira seluk sei buka tuir? Sin, husi sira na'in hira ne'ebé maka ita identifika, sei deskobre tan autór sira seluk no sei hasai mandadu detensaun para atu bele foti hotu sira para atu responsabiliza sira-nia aktus krime ne'ebé mak sira halo. Iha ne'ebá mós, komandante, vítima sira ne'ebé mak antes kanek iha kazu Lourba ho Karabau nian ne'e, kauza loloos ne'e husi ida-ne'ebé, sira asalta malu ka ou husi atuasaun polísia nian? Husi rua ne'e, ida sira asaltu malu, mós rezulta ema kanek, i atuasaun polísia nian hodi halo prevensaun para labele hamosu buat ne'ebé perigu liu, ne'e mós halo sira kanek. Maibé até agora, sira barak husi sira maka seidauk aprezenta iha polísia. Sira sai vítima no seidauk aprezenta ba polísia? Ha'u hanoin sira sai vítima, ita la dehan sai vítima ka suspeitu, maibé polísia ne'e ninia alvu maka suspeitu, la'ós ba ema baibain. Oke. Maibé se karik sira sente sai vítima, sira tenke aprezenta sira. No husu mós ba vítima sira atu labele nonook de'it, tenke hakbesik ba autoridade seguransa hodi bele fó atendimentu lalais. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.